الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بعد إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهدي قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم استركم يا أهل الدركة ويا الباطن ويا التوبة إلى النور nyaring ini kawan wa farduhu lah ya lah qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bihim fid darin amin wa farduhu fi suratain al-ula fil jadid lima sabaqa fil hadis wa fil qadim ihdahuma la bi'ainiha yahtasibullahu bima sya'a minhuma fayanwi bisaniyah al-farda wal asah al-jadid annahu yanwi bisaniyah al-farda aydan wa thani ikhtar imam haramain yanwi dhuhra aw al-asra masalan wa la yata'arradu lil fardi tapi qala fi rawdah ar-rajih ikhtiyaru imamul haramain yaitu apa kada wajib menyatakan ta'arud wa yustahabbu liman shalla idza ra'a man yusalli tilkal fariida wahda ay yusalliha ma'ah litahsula lahu fadilatul jamaah. Ini masalah mengulang sembahyang lah. Yusannu lil musalli disunatkan bagi orang yang sembahyang wahdah sendirian. Wa kadza jama'atan seperti juga sembahyang berjamaah. Ngapa? Fil asah i'adatuha ma'a jama'atin yudrikuha. Apabila ada jamaah yang ia temukan sunat mengulang fil waqti. Nah, jangan mengqadha di luar waktu. Betul. Wa farduhu fi suratain dan fardunya kita lah fardu nah musallilah dalam dua kasus nang mana baik sembahyang seorangan atau orang nang berjamaah sehingga ia menemukan jamaah yang baru. Nah itu al-awla fil jadidi lima sabaqa fil hadis nang aulanya al-ula wa farduhu al-ula fil jadid lima sabaqa fil hadis. Jadi pada nang kasus nang pertama yaitu orang nang sembahyang soranganan dalam qaul jadid nih lima sabaqa hadis ada kelak hadisnya. Mana aja Rasulullah qala sallallahu alaihi wasallam ba'da salati as-subh li rajulain lam yusalliya ma'ah qala sallaina fi rihalina idza sallaitum fi rihalikum thumma ataitum masjid jama'atin fasalliyaha ma'ahum fa inna lakum nafilatan. Nah itu sunat bagi kalian. Fa innaha lakum nafilatun lah. Itu hadis jelas. Wa fil qadim nah sementara qaul qadim itu ihdahuma la bi ainihima salah satunya aja nang wajib mampardu tadi kada seijian kada. Nah itu Allah berikan pahala dengan apa nang Allah kehendaki dari dua sembahyang tadi tergantung niatnya bima sya'a minhuma fayanwi bisaniyah. Nah lalu ia berniat nang kedua itu nang mengulang jamaah tadi tetap usalli fardal zuhri mamanya sudah belum berjamaah mengulang berjamaah bahasa. Nah berniat usalli fardal zuhri membuat fardu fayanwi bisaniyah al farda berniat akan fardu juga. Nah jadi kayaknya
jatuhnya jadi sunat tuh. Waqa'at nafilatan, jadilah sembahyang itu hukumnya sunnah. Wal asah, nah menurut kaul nang paling asah minhaj lah Imam Nawawi juga nih, alal jadid itu kaul jadid, annahu yanwi bisani al fardha, ia harus berniat dengan nang kedua itu akan fardu juga, usalli fardhu dhuhri fardhon. Nah itu nang niat mengulangnya tadi dia fardhon lillahi taala aidan. Tapi wasani nang kedua berarti khilaful asah lah, khilaful asah. Ngapa khilaful asah? Waqtarahu, memilih akan ini nang kedua oleh Imamul Haramain, Imam Haramain nih, Imam Haramain nih Abdul Malik Al-Juwaini, ini paguruan Imam Ghazali lah. Nah jadi Imam Haramain ini berbeda pendapat lawan pendapat Imam Nawawi yang ada di dalam kitab Minhaj lah, yang ada dalam kitab Minhaj. Nah bajar Imam Haramain, yanwi zuhra, seseorang itu berniat zuhra, awil asra atau berniat asar, usalli fardal zuhri, usalli fardal asri makmuman atau imamannya berjamaah masalan, wala yata'arradu lil fardhi, kada wajib mendatangkan ta'arrud gini ya. Sekalipun juhurnya itu fardu tapi ia mengerjakannya sunnat. Nah menurut dalam kitab Minhaj nang paling sahih paling kuat pendapatnya Imam Nawawi lah dalam kitab Minhaj itu wajib juga mendatangkan fardu. Nah fardhon lillahi taala kaina waqa'atna filatan, jadilah sembahyang tadi hukumnya sunnat. Nah itu. Tapi Imam Haramain berbeda pendapat, kada wajib mendatangkan fardu, cukup usalli fardhu dhuhri atau usalli zuhra gitu. Usalli zuhra, usalli asra makmuman. Allahu akbar. Nah terus qala fin raudhah, nah berkata Imam Nawawi dalam kitab Raudhahnya Imam Nawawi, kan Imam Nawawi itu ada mengarang kitab Raudhatut Talibin ya lah, Raudhatut Talibin. Jadi ujar beliau ar-rajih lah, pendapat nang rajih nang kuat di Raudhah Sidin, ikhtiyaru Imamul Haramain, ialah pendapat yang dikemukakan oleh Imam Haramain. Nah, waqala, dan musannif berkata, siapa? Imam Nawawi, wa yustahabbu liman shalla idza ra'a man yusalli tilkal farida wahdah ay yusalliya ma'ah litahsula lahu fadilatul jamaah. Jadi Imam Nawawi lah di dalam kitab Minhaj Sidin nang paling asah lah, nang paling asah ialah kada wajib mendatangkan dua fardun ta'arud, mendatangkan fardu. Tetapi kalau pendapat nang kedua ini berbeda lawan Minhajnya Nawawi lah, yaitu pendapat Imam Haramain Abdul Malik Al-Juwaini. Apa kitabnya Sidin nih? Apa? Ingat kah? Kan? Siapa? Apa aja? Kan Om. Nah. Apa? Itu Nihayatul Matlab oleh Imam Ibn Rif'ah, kemudian disyarahkan oleh Imam Haramain. Apa sih ya? Apa? Dua bagian dalam kitabnya, kita apa bagian? Asal Matalib lah, iyalah. Itu diringkas oleh Imam Ghazali, ya kan gerik lagi apa nah? Asal Matalib lah. Di ujung ilat kenapa nak? Diringkas oleh Ghazali, wasit, basit, wajis, ya itu. Lalu disyarahkan lagi oleh Imam Rafi'i. Nah itu menjadi muharrar, ya kan? Nah lalu disyarahkan menjadi minhaj, itu kisahnya. Nah jadi ini Imam Nawawi ini kan ujar Sidin kada di dalam kitab Minhaj Sidin
mengatakan wajib mendatangkan fardu. Tapi di dalam Raudhah sama pun Sidin juga dia. Raudhah Talibin ngarannya. Sidin memenangkan memilih pendapat Imam Haramain. Nah, lalu di sini ada rumus ngarannya lah atau kaidah. Jadi pendapat itu apabila berselisih pendapat. Nah, waktara lah itu. Waktara ikhtara. Itu pendapat nang kuat ikhtara itu ada ikhtiarnya Imam Nawawi di dalam kitab Raudhatul Talibin. Itu fix dah kuat. Nah, kitab Raudhatul Talibin. Selain daripada itu ikhtara itu menunjukkan dhaif, lemah. Nah, sementara di sini lah ikhtiarnya ikhtiar Imam Haramain, ya kan? Berarti itu lemah, tetapi dibentuk oleh Imam Nawawi, ujar Nawawi ar-rajih. Kan? Pendapat nang rajih, nang kuatnya lah, nang kuatnya ialah yang dikemukakan oleh Imam Haramain. Nah, kalau di dalam Minhaj Imam Nawawi itu berkata, nang paling asahnya itu apa? Paling asah ialah kada wajib membuat fardu apabila mengulang sembahyang. Zuhur nih abad sudah sembahyang seorang kanan, hendak mengulang usolli fardhu zuhri membuat fardhu. Nah, tetapi dalam kitab Raudhah Sidin malah memenangkan pendapat Imam Haramain, yaitu kada wajib la yajibu ta'arrud, kada wajib mendatangkan fardu. Nah, ini berbeda pendapat antara Minhaj lawan Raudhah. Nah, nang mana nang kuat? Ada kawa mantang-mantang ada haja kitabnya. Kanya mana? Ada haja kitabnya. Muka itu bahasa baik. Kamu tulis seorang apakah hukumnya? Jadi jar Baihaqi kena baca ada haja kitabnya jar. Kanya mana? Muka itu bebas benar lah. Ada aja orang tuan gurunya bayan kitabnya. Ya kitab nang apa? Lah. Nah, jadi di sini sama nih Imam Nawawi juga. Kan kalau Imam Nawawi debat lawan imam-imam yang lain, maka jelas sudah dimenangkan itu pendapat Imam Nawawi. Kada boleh difatwakan semalam apa di dalam kitab Faidul Janiyah. Kada boleh kalau kita menyampaikan memfatwakan hukum dengan hukum nang lemah. Ya lah, kada boleh lah. Kalaunya ada di kampung nang kayak itu difatwakan, maka pangkut batalkan. Nah, kada boleh. Nah, jadi kita ini kayak apa nak membatalkan, tahu aja kada susunan kitabnya. Keneh lah rumusnya. Apabila kahbiailah semua ulama itu bahwa pendapat masing-masing dengan argumen mereka, maka pendapat yang dipakai yang paling kuat itu pendapatnya Imam Nawawi. Nah, apalagi ipaklan Imam Rafi'i. Nah, itu kan itu mu'tamad. Mattafaqan Nawawi wa Rafi'i wal mu'tamad. Ta'rif mu'tamad itu ialah fikih maksudnya lah, yaitu pendapat yang disepakati oleh dua Imam Nawawi dan Imam Rafi'i. Itu Imam Nawawi dan Rafi'i. Nah, tetapi apabila berdua tuh Imam Nawawi lawan Imam Rafi'i itu berbeda pendapat, maka yang diambil tuh Imam Nawawi, Imam Rafi'i dikalahkan. Dalam kasus ini kasus apa? Masalah sembahyang sujud. Imam Nawawi wajib melipat betis, perut jari itu wajib melipat. Imam Nawawi kada, Imam Rafi'i kada, cukup ujung jari. Nah, khilaf. Lalu pendapat yang dimenangkan, ya Imam Nawawi wajib melipat. Jangan disampaikan, boleh aja ada kitabnya dia. Jangan mun kayak itu kayaknya ada nang sembahyang nenek gam. Karena baju Abi Hanifah rubuk kiblat dia. Hadap ke situ, alih, hadap ke sana, alih, hadap ke sana. Nah, bahual lah. Nah, itu sepakat dah. Nah, masalahnya kitab-kitab Imam Nawawi berbeda-beda. Kitab Minhaj madahakan wajib ta'arud. Kitab Raudhah Sidin memenangkan pendapat Haramain nang kada wajib ta'arud. Nah, di sini ada urutannya dalam khilafiyah kasus kitab-kitab Imam Nawawi. Antara kitab Minhaj dan kitab Raudhah, kitab Minhaj ini urutannya ke-7. Nah, catatlah urutannya. Nih, apabila terjadi khilafiyah antara
kitab-kitab Imam Nawawi, karya-karya Imam Nawawi, maka yang diunggulkan itu yang pertama, nih Imam Nawawi bertahanlah, yang pertama adalah kitab tahqiq. Nah itu tahqiq, tahqiq kok sudah. Ini nang muktamadnya lah, nang muktamad menurut ini Ibnu Hajar, menurut kasus ini menurut penelitian Ibnu Hajar. Yang pertama tahqiq, yang kedua majmu'. Tapi boleh juga ada semua semajmu'an tuh, karena ada aja Imam Nawawi itu ginilah di majmu' menyatakan pendapat anu kala yang ada aja, cuman intihin yang membujur ucapan Nawawinya lah. Yang kedua majmu'. Yang ketiga Raudhatul Talibin, Raudhah. Nah, ini ada Raudhah lah, Raudhatul Talibin. Sudah. Oh, nang keempat minhaj ini, nang keempat Minhajut Talibin lah, Minhajut Talibin nang keempat juga lah, tahqiq, majmu', Raudhah, hanyar Minhajut Talibin. Sudahlah. Nang kelima hanya Fatwa An-Nawawi. Nah, Fatwa An-Nawawi. Ini ada Al-Fatwa itu. Fatwa Ibnu Hajar ada juga. Karena ulama-ulama fakih itu rata-rata sih mengumpulkan fatwa-fatwa lah. Fatwa An-Nawawi. Sudah? Ada kita mengumpulkan fatwa lain. Ada fatwa seorang. Pertanyaan-pertanyaan ini kumpulkan. Ya pun ulama juga, cuman fatwa ulama mana kayak itu aja, jangan umpama mengarang Abbas nih, fatwa Abbasiyah, wih harus benar bisa ya, harus benar. Sudah. Imba fatwa An-Nawawi itu ulang bang, pertama apa tadi? Pertama apa? Pertama tahqiq, yang kedua majmu', yang ketiga Raudhah, yang keempat itu siapa tuh? Ramli turun aja kan alhamdulillah, behul aja deh. Bemulut dia Ramli nah, mau dibak aja Bang Haris ya, main lanjut. Ya gitulah. Yang pertama apa tadi? Bila ingat-ingat nah, tahqiq. Yang kedua majmu', yang ketiga Raudhah, yang keempat Minhajut Talibin, yang kelima Fatwa An-Nawawi, yang keenam ada minhaj. Minhaj aja. Minhaj. Yang ketujuh At-Tanbih. Nah, At-Tanbih lah, Sahih At-Tanbih. Ketujuh ke delapan kah? Lah bisa ikam tuh berapa nomornya? Tujuh kah? Kemudian yang terakhir nukat, an-nukat, jamak daripada nuktatun, nukat. Nah, jamak taksir. Coba kita ulang. Yang pertama tahqiq, kedua majmu', ketiga apa? Tangkih. Oh, yang ketiga tangkih, nah tertinggal. Yang ketiga tangkih, yang keempat Raudhah, tertinggal dia punya tangkih tinggal kah? Nah, tangkih. Lain tangkih kau lain. At-tangkih. Nah, tertinggal lah. Yang keempat terus hanya Raudhah, hanya minhaj, hanya Minhajut Talibin. Minhajut Talibin lah. La itlaq Minhajut Talibin. Yalah. Hanya Al-Fatwa An-Nawawi. Hanya berapa sudah? Tulis nah.
Satu ngapa satu? Satu tadi. Tahqiq. Satu at-tahqiq. Dua majmu'. 3 at-tanqih ya lah. Ini ada juga Imam Nawawi ini mengarang kitab at-tanqih, hak buanglah at-tanqih. Yang keempat Raudatul Talibin. Nah, yang kelima hanyar Minhajut Talibin. Yang keenam Fatawa An-Nawawi. Yang ketujuh Minhaj biasa ya lah. Yang kedelapan Syarhut Tambih. Yang kesembilan hanya An-Nuqat ya lah. Bis. Ya. Nah itu susunannya. Jadi kalau nyakadaka itu lemah itulah statusnya itu nang mau tamat tuh. Nah, jadi apabila nang lemah itu kada boleh disampaikan di masyarakat, pangkut batalkan. Jangan matang-matang ada aja ulama yang muliakan, ada taruh saya pikir ini. Dengan puro iya tuh ada aja. Orang nang kada sembahyangin ada aja yang muliakan. Orang haid ya lah. Aduh, hai. Habis. Qala berkata siapa nih? Imamul Haramain. Yustahabbu disunatkan liman shalla idza ra'a man yusalli tilkal fariidah. Disunatkan siapa ngena? Majelis Alal turunan kaji malam ini. Ramadan Abah Ridho. Abah Ridho nganannya. Saya itu turun gerak ada. Takut ke guru. Ngapal juga. Dok turun kadang ada tuh ya lah. Mana Trina? Nah disunatkan bagi orang yang sembahyang apabila ia melihat lah shalla idza ra'a man yusalli tilkal fariidah wahdah, melihat sembahyang soranganannya. Naibul fa'il yustahabbu ayyusalliyaha ma'ah, bahwa orang tadi disunatkan mensolatkan akan itu fariidah ma'ahu ma'aman dari
kawaniakan lah supaya hasil baginya fadilat jamaah. Biar seorang sudah berjamaah lah. Nah, wa hadza istadalla alihi fil muhadzab bi hadisi Abi Sa'id Al-Khudri anna rajulan ja'a ila masjid Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ba'da salati Rasulillah faqala may yatasaddaq ala hadza fayusalli ma'ah. Barang siapa yang hendak bersedekah atas ini maka hendaklah sembahyang mengawanihan pahala bersedekah himai. Apa sedekah ini kan karamatnya itu di dunia nampak gini ya sedekah gini. Nah, kenapa? Karena hubungannya hablum minan nasnya kayak ini aja lah anak mengetahuan ini. Apabila hubungannya hablum minan nas karamatnya di dunia. Bila hubungannya hablum minallah tuh karamatnya lebih ke akhirat lah. Di akhirat mah nggak ada lagi, ada juga yang hablum minan nas tuh. Kan cuma nampak di dunia. Itu. Dunia. Ngapa-ngapa bakti dua orang tua hablum minan nas juga lah. Ngapa lagi bersedekah ya juga. Ngapa lagi. Pokoknya nampak itulah. Nah. Bismillah. Fasalla ma'ahu rajulun, lalu ada yang mau sembahyang mengawani lawan laki-laki tadi. Nah, mendengar bersedekah jadi ini ya kelak. Rawahu Abu Daud wa Tirmidzi wa hasanah, dan baguskan oleh Imam Abi Daud hadis itu. Jadi hadis-hadis itulah abla riwayat Abi Daud ada zid wa hasanah wa hasanah. Nah itu berarti menunjukkan dalil itu kuat, tawa diulah hujjah atau diulah dalil. Makanya Imam Nawawi mendalilkan di situ. Qala al-musannif fi syarhihi fi istihbab i'adatu shalah fi jama'atin liman shallaha fi jama'atin wa in kanat tsani aqall min al-ula. Nah, berkata lagi musannif Imam Nawawi lah dalam syarahnya pada ini hadis istihbabu i'adatus shalah, disunnatkan mengulang sembahyang fi jama'atin dalam berjamaah bagi orang yang sudah sembahyang berjamaah. Walaupun seorang berjamaah juga tetap disunatkan. Wa in kana tizaniyah, sekalipun sembahyang yang kedua tadi aqallu min ula, jamaahnya lebih sedikit, berduaan aja mama. Wa annahu yustahabbu syafa'a ila man yusallim al-hadir mimman lahu udrun fi adami salati ma'ah. Dan ini hadis pulanglah bahwasanya menunjukkan bahwa seseorang itu disunatkan menolong kepada orang nang sembahyang bersama orang nang hadir dari orang nang udzur dalam keadaan kawas sembahyang lawan inya. Nih kayak dalam rumah mama hendak berjamaah lawan bini haid atau min ke masjid orang sudah berjamaah, nah sunat kita menolongi. Nah sunat menolongi dahulu pasihap sidin bila bini sidin men atol aina tuh masih karicikan lagi hendak sembahyang berjamaah di happy sidin aku himai del ke rumah aja sidin wait hijab jam 5 hendak sembahyang asar tak litah apa itu minta kawan ini berjamaah hari lah baru dia mulai tembangan nih lah. Wa innal jama'ata suluk bi imamin wa ma'mumin, hasil jama'atu hasil dengan adanya imam lawan makmum. Wa anal masjid al matruk la tukrahu fi jama'atun ba'da jama'atin, masjid di pinggir jalan, matruk itu di jalan, jangan di tengah jalan dia, di jalan raya, maksudnya di pinggir jalan raya itu apa tadi kada makruh pada itu jamaah ba'da jamaah, bahasa kita grup-grup faujan tuh apa ada sekaligus kayaknya tontong pinggir jalan, amun kita dihadang ada di pinggir jalan kayak di gerunggang tuh mereka di jalan raya lah hadangi lo kumpulakan barang yang dibaca apa kah salawat tibil kulub kah lo ndak panjang burdah panjang burdah bisa apa subuh no kayak ini apa ya dah mana aja mah san kaset tadi happy bunyakan barang nah jangan guru sekumpul nah manio berarti kaset tuh ada apa kalah deteklah wala rukhsata fi tarkiha wa in qulna hiya sunnatun li ta'akkudiha illa bi udrin dikit lagi lah
Saat juga kita baca usul. Nah situ kena wala rukhsata. Nak suberang ni selajur ni.